o de tu vida divina. Ven. Y estas pascuales para que podamos llegar a las fiestas gloriosas de tu reino. Amén. Y nos guarda. Cristo, luz del mundo, Cristo, luz del mundo, ven y adoremos.
iluminados con la luz del nuevo fuego pascual. Repasemos la historia de la salvación. Dios, en su infinita misericordia, ha querido que todas sus criaturas lleguen a contemplar su rostro. Esta historia maravillosa comienza con la creación que alcanza su punto más elevado en la resurrección de Cristo. Como preparación para la escucha de la palabra, posémonos con el canto del pregón pascual que, con su fuerza y su belleza, llega a estremecernos a todos. Alégrense por fin los coros de los ángeles, alégrense las jerarquías del cielo, y por la victoria del Rey tan poderoso, y las trompetas anuncien la salvación. Goce también la tierra inundada de tanta claridad y que radiante con el fulgor del Rey eterno se sienta libre de la tiniebla y le cubría el orbe entero. Alégrese también nuestra madre la iglesia, revestida de luz tan brillante. Resuene este templo con las aclamaciones del pueblo. Que el Señor esté con ustedes. Levantemos el corazón. Lo tenemos levantado hacia el Señor. Demos gracias al Señor nuestro Dios. Es justo y necesario. En verdad es justo y necesario aclamar con nuestras voces y con todo el afecto del corazón a Dios invisible, el Padre Todopoderoso, y a su único Hijo, nuestro Señor Jesucristo, porque Él ha pagado por nosotros al Eterno Padre la deuda de Adán y ha borrado con su sangre inmaculada la condena del antiguo pecado. Porque estas son las fiestas de Pascua en las que se inmola el verdadero Cordero, cuya sangre consagra las puertas de los fieles. Esta es la noche en que sacaste de Egipto a los israelitas nuestros padres y los hiciste pasar a pie el mar rojo. Esta es la noche en que la columna de fuego esclareció las tinieblas del pecado. Esta es la noche que a todos los que creen en Cristo los arranca de los vicios del mundo y de la oscuridad del pecado, los restituye a la gracia y los agrega a los santos. Esta es la noche en que rotan las cadenas de la muerte. Cristo asciende victorioso del abismo.
¡Qué asombroso beneficio de tu amor por nosotros! ¡Qué incomparable ternura y caridad! Para rescatar al esclavo, entregaste al Hijo. Necesario fue el pecado de Adán, que ha sido borrado por la muerte de Cristo. Feliz la culpa que mereció tal Redentor. Y así en esta noche santa, ahuyenta los pecados, lava las culpas, devuelve la inocencia a los caídos, la alegría a los tristes. ¡Qué noche tan dichosa, en que estoy en el cielo con la tierra, lo humano con lo divino! Esta noche de gracia, acepta, Padre Santo, el sacrificio vespertino de alabanza que la Santa Iglesia te ofrece en la solemne ofrenda de este cirio, obra de las abejas. Te rogamos, Señor, que este cirio consagrado a tu nombre, para destruir la oscuridad de esta noche, arda sin apagarse, y aceptado como perfume, se asocia a las lumbreras del cielo. Que el lucero matinal lo encuentre ardiendo, ese lucero que no conoce ocaso, Jesucristo tu Hijo. Que volviendo del abismo, brilla sereno para el lunaje humano, y vive y reina por los siglos de los siglos. Amén.
vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo y es Dios por los siglos de los siglos. Amén. Oremos.